Nyob zoo, ntawm no kuv yuav los hais txog ib zaj neej neeg uas yog Nkauj Xis zaj neej neeg muaj lub npe hais tias Vim kev hu nkauj kuv thiaj ntsib koj. Yog li thov caw peb sawv daws los mloog Nkauj Xis zaj neej neeg ua ke nawb. Nkauj Xis yog ib tug me ntxhais uas ib txwm nyiam hu nkauj puag thaum nws tseem me me los lawm. Tab sis vim yog lawv lub neej txom nyem, Nkauj Xis niam Nkauj Xis txiv thiaj pab tsis tau Nkauj Xis raws li lub siab xav, thiab tsis tas li ntawd xwb, Nkauj Xis kuj yog ib tug ntxhais tsis txawj tsis ntse no yeej vim yog qhov Nkauj Xis lawv lub neej txom nyem xwb, thiaj ua rau Nkauj Xis tsis muaj txoj kev txawj ntse li luag tej lwm tus. Tu siab twj ywm rau hauv nruab siab tsis pom qab qhia rau leej twg. Nkauj Xis kuj nyob nyob, ces muaj ib hnub Nkauj Xis kuj tau xav tias, ab, zoo li yus no xwb kev txawj ntse los twb tsis nrog luag muaj, ua dab tsi los twb ua tsis tau li. Yog li cia kuv mus hais kuv niam thiab kuv txiv nkawd, es ntshe kuv yuav mus nrhiav ua zog nyob rau nram nroog, seb puas yuav pab tau kuv ib txoj hau kev lawm yav tom ntej. Yog li ntawd, Nkauj Xis thiaj tau los ntsib Nkauj Xis niam Nkauj Xis txiv. Nkauj Xis thiaj tau hais tias, kuv niam, tej zaum kuv los hais rau kuv txiv neb, es ntshe ib ob hnub no kuv yuav tau pais lawm nram nroog, es mus nrhiav saib puas muaj chaw ua zog tej, ntshe kuv yuav tau mus ua zog li ob peb lub hlis seb zoo li cas kuv mam rov qab los tsev nawb. Thaum no Nkauj Xis niam kuj tau teb Nkauj Xis hais tias, me ntxhais, yog koj yuav mus los yeej tau kawg, tab sis koj puas muaj phooj muaj ywg nyob rau hauv? Tsam koj pais koj tsis muaj chaw nyob tsis muaj chaw so, es thaum no nws nyuaj nyuaj koj ne. Nkauj Xis kuj tau teb Nkauj Xis niam hais tias, kuv niam, nws tsis ua li cas li os, ntawm ko nws tsis nyuaj. Yog li ntawd, tej zaum ib ob hnub no kuv yuav mus lawm, es yog kuv mus nrhiav tau hauj lwm li cas no los kuv mam li hu los qhia kuv txiv nej nawb kuv niam. Li no Nkauj Xis niam thiaj li tau rov qab teb Nkauj Xis hais tias, ua li mas me Nkauj Xis, koj mus los mus ua zoo saib nawb mog. Txawm tias yuav cia nej nyob nrog koj txiv wb los koj txiv wb twb tsis paub khwv, ua dab tsi los wb tsis paub ua, es nej ntshai yam twg nej twb tsis tau, ces nej mus khwv seb nej ho puas tau, es nej thiaj li tsis ntshai luag tej os nawb mog. Thaum no Nkauj Xis niam kuj quaj quaj thiab, Nkauj Xis los kuj quaj quaj thiab hais tias, kuv niam, kuv yeej nco nej yeej tsis xav ncaim nej li os, tab sis vim peb txom txom nyem thiaj li lam mus li xwb kuv niam. Yeej xav kom peb sawv daws nyob ua ke, noj ua ke, mus tas li xwb los ua cas peb lub neej txom txom nyem, es thiaj li yuav tau nrhiav txoj kev mus khwv seb puas muaj hnub raug cuaj zog kuv niam. Yog li ntawd, tau ob hnub tom qab Nkauj Xis kuj tau npaj tiav tag Nkauj Xis thiaj li tau tuaj mus hauv nroog lawm. Thaum no Nkauj Xis tuaj mus txog hauv nroog, kuj tsis paub leej twg thiab, tab sis Nkauj Xis tau mus so ntawm ib lub hab mus noj mov ntawd, ces Nkauj Xis thiaj li tau nug hais tias, ntawm no nej puas txev neeg ua hauj lwm lawm os? Kuj zoo rau qhov hais tias lawv tseem txais neeg thiab. Lawv hais rau Nkauj Xis hais tias, aw, ntawm no peb tseem txais neeg kawg os, koj yuav ua hauj lwm los? Nkauj Xis thiaj li hais tias, yog mas, kuv xav ua hauj lwm thiab nej puas txais lawm? Lawv tias, Peb tseem txais thiab, rau qhov tias hauj lwm ntau ntau. Yog hais tias koj ua no ces koj npaj tag kis pib ua tag kis mus na. Yog li Nkauj Xis kuj npaj, Nkauj Xis kuj ua hauj lwm rau ntawm lub lab ntawd lawm. Nkauj Xis ua hauj lwm nyob rau ntawd muaj li ob lub hlis mus rau peb lub hlis. Txhua txhua lub hli Nkauj Xis yeej xa mus rau Nkauj Xis niam thiab Nkauj Xis txiv, vim rau qhov lawv nyob pem tsev los lawv yeej tos tos Nkauj Xis tag zog. Ces nws tuaj ua tau ob peb hlis los nws yeej khaws tsis tau nyiaj cia li thiab, tsuas yog txaus siv txaus noj txaus haus li ntawd xwb. Nyob nyob muaj ib hnub, muaj ib tug tij laug thiab Nkauj Xis nkawd kuj tau sib paub. Tus tij laug ntawd nws kuj yog ib tug tub hu nkauj thiab. Nws thiaj nug Nkauj Xis hais tias, Me muam, koj puas nyiam hu nkauj thiab? Nkauj Xis kuj teb nws tias, Tij laug, hais txog txoj kev hu nkauj ces kuv yeej nyiam puag thaum kuv me me los lawm, tab sis twb yog txom txom nyem thiaj li thiaj tseem npaj tsis tau tau xwb os. Yog li tus tij laug kuj tias, Au, li ntawd los yog li koj puas kam kuv muaj ib txoj nkauj rau koj xyaum, yog koj xyaum tau ces koj pab mus hu rau kuv nawb. Nkauj Xis kuj tau kawg os. Nkauj Xis kuj yog ib tug neeg nws nyiam hu nkauj thiab ces nws kuj hais rau tus tij laug tias, Yog li koj xa tuaj rau kuv xyaum, xyaum tau no ces kuv mam li hu koj. Tus tij laug kuj xa tau txoj nkauj tuaj rau nws xyaum. Thaum no Nkauj Xis xyaum tau txoj nkauj no, Nkauj Xis kuj hu tau. Ces tus tij laug ntawd kuj tuaj coj Nkauj Xis pais kaw tau txoj nkauj ntawd thiab mus thaij tiav tag nrho rau Nkauj Xis thiab. Tab sis nws kuj tso rau tshooj YouTube, kuj sib pab li ntawd. Thaum no Nkauj Xis tawm ib txoj nkauj no xwb, Nkauj Xis yeej zoo lub siab kawg nkaus uas Nkauj Xis tawm ib txoj nkauj, vim rau qhov Nkauj Xis yeej ib txwm nyiam txoj kev no los ntev lawm. Dhau los ntawd Nkauj Xis kuj tseem ua hauj lwm li qub. Ces tom qab no Nkauj Xis kuj rov qab ntsib dua ib tug niam laus lossis tus sponsor uas nws nyob rau sab tim ub. Yog li ntawd nkawd kuj tham txog txoj kev hu nkauj ib yam nkaus li thiab. Nkawd sib tham tau muaj ob peb hnub lossis haj rau 13 hnub ntawd thiab. Ces nkawd kuj taam tias cia Nkauj Xis hu li ntawm peb txoj nkauj rau nws. Yog li ntawd, Nkauj Xis kuj npaj ua tau nws cov nkauj tiav tag nrho rau tus niam laus lossis tus sponsor. Kuj ua tiav tag peb txoj nkauj ntawd rau tus niam laus ntawd lawm. Dhau ntawd lawm Nkauj Xis kuj zoo siab, Nkauj Xis kuj rov los ua hauj lwm zoo li qub, Nkauj Xis kuj tsis yeem tawm Nkauj Xis txoj hauj lwm thiab, vim rau qhov lawv txom txom nyem ces Nkauj Xis yeej tsis tawm Nkauj Xis txoj hauj lwm. Nkauj Xis kuj ua tau ib xyoo dhau los lawm thiab, tab sis nws kuj khaws tsis tau ib yam dab tsi thiab. Yog li ntawd, Nkauj Xis zaj neej neeg muaj lub npe tias Vim koj hu nkauj kuv thiaj ntsib koj. Daim ib nws tsuas yog los xaus li no xwb. Peb sib cog caum qab mloog Nkauj Xis zaj neej neeg tseem tshuav daim ob. Yog li ntawd, txuas ntxiv no mus thov ua tsaug rau tus tij laug thiab tus niam laus lossis tus sponsor. Thov ua tsaug nkawd ob leeg uas nkawd tau pab ib txoj hau kev ntawm Nkauj Xis lub hom phiaj uas Nkauj Xis ib txwm nyiam puag thaum ub. Nkauj Xis xav tseg los ntev ntev lawm, tab sis txog hnub no kuj muaj nej ob leeg kuj tau pab Nkauj Xis dhau ib txoj hau kev uas Nkauj Xis cia siab. Yog li ntawd ua tsaug ntau.